Som a khat kiti hi. Aneh diu va lom hile, neh hen kati chu, iti neh diu ham. Kani chu sel 10 na lah le sel khat na pe ding chu chu hung kilah di chu. Na, anop le kijoh te, anun ati ti ti te. Ahilou e, kokta 10 na lah le kokta khat na pe di chu. Hichu hung kilah te ve te. Chu ho chi hop, kokta 10 na lah a, na lah a, kokta khat chu houin a na pulut ding. Na thinso sah ding u ting le, na lamkai ho hung ting le na pe diu chu. Hello. Tunia hi, ni mu da lheh jong leu chun. Khat kahin sei kit de he. Kani lei, kani lei, kani tax dong ho thu, na. Masapen in nam sepai ho pan u te. Nam sepai ho hin, bol hih uvin, atiu chu na. Bol hih uvin atiu a, na bol teitei jeh uva chu, ngailut chala chu, na bol teitei jong le, atia, a tax ti chu, aman na lah piu chu. Na, ale, ei pao in ka sei u te. Na lah piu hin, hichu, kin vang. Ale lam khat na chu, ka pom thei he. Min bol hih uvin tia, bol teitei. Na, sepai ho jong kicha lou, um dan chu. Government in jong bol hih in tia, bol teitei. Nam sepai ho jong bol hih in tia, bol teitei ho jong, abol man chu lah pi apha sa la. Na, aban na. Ka sei nom chu. Nanghon, houbung tina, mission tina. Na theology chu Bible sim a na sol ho lah a, asang pen pa chu nangho mission sunga chu na toh lit pen ham khat in pe uvin atin. Aban le, leiset lama hiche le, lekha simna langa, lekha sim sang pen pa chu secretary lang khun heng uvin atin. Hiche ho chun, eta bang. Nam sepai hon, lou lai langa ahung lau jong, thengsel a, bol hih uvin kati le na bol jeh uva ka lah ahi ti chu. Jang ke chu. Ale, na houbung lamkai hovin ipi ti lah ai. Houin a guhthim cha hung lah chu. Som a khat ti chu, 10% chu. Na houbung lamkai hovin 10% hung lah chu kani man. Hiche jeh a chu, mi kimkhat khat in, Pathen thu lam, nam thu lam hi sei tahih uvin ti hi, aging so so e. Hijongle, na hou lamkai ho, na Pathen hounau, na Pathen na hounau a, na lamkai ho, na hil ding ho jong chu. Toh, kithutoh a, Pathen lhem nahi, Pathen lhem nahi ta, Pathen lhem ti chu, Pathen chu na lhep lhah u, ti ding ham na. Pathen in, khosa ponte ti a thil phalou tah khat kilungtoh tah na bol uva Pathen lhem. Pathen lhem nahi phat uva chu na hou lamkai hovin jong na phoh talou chu. Ma a chu kilep theina an kulbut nia khat khat na chu sei pou jongle. Asum la a chu ahung thei poupou ahile. Na. Asum la a chu ahung thei poupou ahile aneh he chu. Sum la a chu, chi hop som, som a khat kiti hi. Aneh diu va lom hile, neh hen kati chu, iti neh diu ham. Kani chu sel 10 na lah le sel khat na pe ding chu chu ahung kilah di chu. Na, anop le kijoh te, anun ati ti ti te. Ahilou e, kokta 10 na lah le kokta khat na pe di chu. Hichu hung kilah te ve te. Chu ho chi hop, kokta 10 na lah a, na lah a, kokta khat chu houin a na pulut ding. Na thinso sah ding u ting le, na lamkai ho hung ting le na pe diu chu. Hichu chu, adih chat, akitoh chat, atah tah, Pathen a hai a. Tua, athil a la pe ding nom lou, na lamkai ho. Na. Asum hi phat le. Ha, ha, ha. Aneh jouseu, na la, hitia chu hou lamkai ho kisan gen, hichan gei a chu lungthim set, ana nei ta ahile, inam sung ipi ti. Kon ba sei ta diu ong, kon hichu na seipi ta diu ha, na lamkai ho jong mi jao chu la. Na hou lamkai ho jao a, na nam lamkai ho jao a, anoi a nahon, sum a chu na lhep lele uva, na bol thei thei diu lampi a, sum a chu na lhep lele uva, sum tamtah tah na ga pe uva le, amaho jong lunglhai kit a. Kon na seipi ta diu, tin ka seipi lou le, na. Hiche jeh a chu, hetna, ti chu. Imacha hetna ka nei poi. Ahivangin, na lamkai ho, na hou lamkai ho, na hou lamkai na pan ho le. Na, tia i hou lama hilouva, tahsa lama i lamkai ho jing jong. Koima chan na phoh lou diu hi, thilse bol jongle jong koima na phoh lou diu ahi. Hiche a chu, hiche ho lah a jao lou pen, ken bou ka seipeh nahiu chu. Hiche hi ka phoh nan kilah uvin, kati e. Ka seipeh nahiu chu. Hijeh a chu, koimacha hi achaina kejin khat sei leng. Ahung kichai u dan. Nahou lamkai ho lah a chu, aning lang khat a chu, akitup chet na, athengset ti chu, icha nen toh beh lou, lungthim set, eng set, thang set, jouse imacha toh beh lou, kani jong nekha lou, kani man jong nekha lou kahi ti chu. Hin hol vo, khat beh namu uvam. Na. Adang dang ho jong chu seidang kate. Kani man mong mong hi, kanekha poi ti nahou lamkai ho lah a chu um am. Hiche hi kasei lona chu, kei jeng in jong kanekha pha chu na, kani man chu. Hijeh a chu, eiho leiset hinkho a, ichonnau, Pathen thu toh, ikichon, ikikah uva ichonnau hi idat nai le, kidah, kakidah, kalohsuh jeng ahi. Hijeh a chu, alou thei louva, hiche hi, ali dia ji ka channel hi na. Nam thu, ipi thu kasei te mi thanop tiu le chu kakai chu. Kakai nahiu ahi. Chu ho tua thu kasei ho ja dinga hi kakai nahiu ahi. Achaina keiya kahin sei hin tin. Lunghang jong leu chun. Lunghang hih jong leu chun. Ahi, ahi. Hijeh a chu. Ahethei hon Pathen phattheina boh hen lang. Ahethei lou ho Pathen kithah khol phat uvin. Chan hin chai kit tange tunia dingin.